Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 22, 2025, Zarhte ni zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Paletwa ah kumkim lo pawngsualtu an kai. Ralhrang pasarih an thianfai. MDY PDF in an ralbawi pahnih an hrem. Thailand le Malaysia ah Myanmar rammi 300 hrawng an kai. November ni 21 sun ih ralhrang thihzat ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Paletwa ah kumkim lo pawngsualtu an kai. Chin ramkulh Paletwa peng Dalekkai khua ih um kum 16 mi nunau pakhat pawngsualtu pa cu November ni 19 sun ah Paletwa ukhruaitu Arakan Army AA in an kai, tiah Paletwa khuami pawl cu November ni 21 sun ah an sim. Yakhai ramkulh Hmyo-U peng Lungpi Ci khua ih um kum 46 mi U Ṭun Hlai timi pa in Paletwa peng Dalekkai khua um kum 16 mi hmunram um Le Tu Chin nunau pakhat cu a liamcia November thla ni 9 zanlam nazi 5 hrawngah khuasung saklam hramlak kiangah ṭum thum rori pawngsualnak in dan a buarter, tiah theih a si. Paletwa khuami pakhat cun pawngsual a tongtu hi Le Tu Chin nunau kum 16 mi te lawng a si lai. Pawngsualtu pa cu dan a buarter pekte ihsin a tlansuak ih November ni 19 sun lawngah inn a tlung sal. Cumi cu khua uktu pawl in Arakan Army AA pawl hnenah thuhla an theihter hnu in an kai. Cuti an kaih lai khalah ṭhaten pe aw duh loin nam thawn in rak sat in an sim. Asinain a kaih cu an kai thei sal. Tufang ah kaihhrem a tongtu nunau nu khal thianghleinak an tuah rero lai tin kan thei, tiah khuami pakhat in a rel. Pawngsualnak in dan a bahbaltu hi Hmyo-U peng khua pakhat ah November ni 19 sun ah an kai ih, hi an kaihmi sual tuahtu pa cu Arakan Army AA in mawhphurhnak upadi section 376 in an cakfel rero lai, tiah Yakhai hrambun thuthang ah an tarlang. Arakan Army ULA AA controlnak Paletwa peng ah hin a liamcia 2025 kum April thla lai khalah Singsing khuami lo hnaṭuan ding ih fehtu Chin nunau pakhat cu AA ralkap sungtel minung pahnih in an pawngsual hnuah tha an rak tum zo, tiah zingzoinak tuahtu lam cun an sim. Ralhrang pasarih an thianfai. Sakai ramṭhen Chawng U peng Mandalay le Monywa zingtluan ih hmunram noktu ralhrang pawl bomb puah ih an domi ah ralhrang ralkap minung pasarih an thih thu The Pentagram Ngaṭawngci pawl kom ih ṭuanvo neitu in a sim. November ni 21 zinglam nazi 11 le minit 30 hrawngah Mandalay le Monywa zingtluan ih um Yipusa phungki tlawng sung lut ralhrang ralhmai noktu pawl cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in bomb puah in an rak do, tiah theih a si. Cuti bomb puah ih an domi sungah ralhrang ralkap lam in minung pasarih an thi. Ralhrang pawl bomb puah ih an donak ah dothlengnak tuahtu mipi ralkap lam in siatsuah le hriamhma ngahtu um lo tein dung kan sip thei sal. Kan hliakhlainak ih kan theihmi ahcun ralhrang lam minung pasarih an thi tin kan thei. Mandalay le Monywa zingtluan Yipusa phungki tlawng sung ra luttu ralkap pawl hi thazaang 50 tlun an si. Cumi ah ralphawi an kaihmi mipi hi mipum 30 ihsin 50 karlak an tel. Asinain vanṭhatnak ah bomb puah ih kan domi ahcun mipi pawl siatsuahmi an um lo. An kaihmi mipi pawl cu mizan lamah an thlah sal tin kan thei. An zate in ralhrang pawl cun an thlah sal thluh. Khuilam ih rami si cuang an si ti a si le Kuipin ṭuah um hmun khuarnak inn le Myauzin ṭiak sakhan pahnih kom aw ih si cuang an si tin thuhla kan dong. Ralhrang pawl cu bomb panga thawn kan domi a si, tiah The Pentagram Ngaṭawngci pawl kom ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Hi doawknak cu Pentagram LPDF pawl kom le Ṭhaipau dothlengnak tuahtu mino LPDF kom aw in kan domi a si. Cuvek in Sakai ramṭhen, Yi U, Kanbalu peng khua pathum pehtlaih awknak ramri ih ummi Myanmar ram Catholic Christian biaknak Cardinal Charles Maung Bo suahkehnak a simi Munghla Sanpiak khua ah ralhrang thazaang 300 hrawng ralhmai nor in an lut hnu in tuisun ni tiang pehzom in mipi inn pawl bauh in an siatsuah, tiah Khin U peng thuthang cun November ni 21 sun ah thu an suah. Yi U, Khin U, Kanbalu peng ramri um khua pawl ah ṭamma 33 mi a suaktu ralhrang 300 telmi hmunram noktu ralhrang pawl cu Yi U peng Pinsingking khua ihsin November ni 19 sun ihsin Khin U peng Munghla khua an luhcilh. Tuhri ahcun Munghla khua ihsin Saint Michael Catholic Christian biaknak ah ralhrang ralkap pawl cu umhmun an khuar ih tualsung mipi inn pawl an urkangsak tiah kilhimnak ruangin hmin langter duh lo khuami pakhat in a rel. Ralhrang ralhmainawng pawl hi lam an pan ti kan theih veten khuami pawl cu ral kan rak tlan thluh. Mizan zing ihsin inn pawl an urkangmi meisakhu pawl kan hmu. Kaih a tongtu pawl khal an um. Thuhla felfai cu kan thei thei hrih lo. Ralhmainawktu dinhmun khal kan zoh lai. Innkhin 700 hrawng umnak Monghlak khua cu innkhin 200 tlun cu Bayin Ci ti ih kawhmi Pawṭaki Khrihfa biaknak zumtu pawl an um ih phungki tlawng, Khristian biaknak le high school tlawng pawl umnak a tum zetmi khua pakhat a si. Ralhrang ralkap pawl in thuneihnak an lak caan sungah Monghlak khua cu ṭum li hnakin mal lo drone thawn bom thlak in an do tlunah tualsung mipi inn urkang ih an siatsuahmi pawl ruangah Khristian biakinn le cazirnak tlawng telin mipi umnak inn 100 tlun a kangral tiah khuami pawl in an sim. A liamcia November ni 12 sun ah ralhrang pawl ih Ṭamma 33 kuthnuai Kerang Battalion, Khamaya 111 le Biusawṭhi pawl kawmawh in thazaang 100 hrawng in ralhmainawktu pawl cu Kanbalu peng thlanglam Cinṭai khua thlanglam ah dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in rak bawh thuk cia ih an do ruangah ralhrang pawl cu ṭhekdarh thluh in an tlan ih Biuha hmu telin ralhrang minung 50 hrawng an thih tlunah ralhrang nunglai minung 15 le ralthuam cerek pawl an rak laksak. Ralhrang ralkap pawl cu do an ton hnu in thazaang bet aw sal in ralhmai pawl an nawk bet tiah an sim. Yi U, Khin U nitlak dunglam ih ummi khuakom 20 tlun ih mipi 10,000 tlun pawl cu Khin U ramlam ah ral an tlan. National Unity Government ih Khin U peng Village People Administration Organization, Pa A Pha pawl in bomnak an pe ko nain raltlan mipum 10,000 tlun an si ruangah ei in, sivai le hnipuan hlum puan pawl an ṭul zet lai tiah theih a si. November ni 19 sun ah ral an tlan lai khalah Yi U peng Ṭayin sizung ih umhmun khuartu ralhrang pawl cun ralthuampi an kap ruangah Yi U peng Mumit nisuah lam ih um Innpat khuasung ah cerek pahnih a tla puak ih hmunram um mipa pathum in hriamhma an ngah. Tufang ah hi ralhmainawktu pawl ruangah Yi U, Khin U peng pehtlaihnak Ceuṭai, Jesuh khua pawl le Kanbalu ihsin Wattu, Aipawng Chawng, Yinṭaih khua, Khin U peng ih Nga Yungci, Siaṭaw, Monghlah, Tawati, Mincia, Tayakkong, Cunrawci, Cunraw le U Yin pawl an si ih Maji Uk, Yataw, Mintawng, Tayapinsu, Indai le thlanglam le saklam, Tetta Pantawng, Kasik khua pawl ih um tualsung mipi pawl cun hmunram suahsan in ral an tlan ruangah bomnak pek an ṭul tuk tiah hmunram um operation dinhmun pawl a pholangtu Khin U peng New Truth Information Team in thu an suah. Hrilawknak a naithlang ruangah ralhrang pawl cun doawknak thazaang a cakmi Sakai ramkulh sung ih pengpi pawl control sal thei dingin pehzom in ralhmai an nor. MDY PDF in an ralbawi pahnih an hrem. Mipi kilhimtu ralkap Mandalay MDY PDF ih Central Steering Committee sungtel pahnih a simi Ko Mong Dai Sih Yi Ṭhana Ci Hmu le Ko Nai Ci Banda Sia Phuai Yi Wan Ci Ṭhana Hmu hite pahnih cun a menmen dan buakternak si loin a rapthlak zetmi sualnak in dan an buakter ruangah an kai ih hremnak pek an si thu Mandalay PDF in November ni 21 ah thu an suah. Hite pahnih cun ralkap thilri mankhungmi hrekkhat pawl cu ralkap dan le dun tuah dan pawl pahbal in dik lo zetin an laknak in sualnak an tuah thu, hremnak pek an si ding dan cu a tuahtu amah rori telnak 2025 kum August thla Central Steering Committee meeting ih thuṭhen cannak vek in tuah a si ding, tiin an sim. Cuih tlunah an lakmi thilri pawl cu ralkap hnenah a rang thei bik in pek sal ding timi khal kan rel, tiah ralrinnak an pe. September thlacam ih an tuahmi ṭaphmu pawl thlaruk dan meeting khal in Central Leading Committee meeting thurel cannak cu an namhnget sal ko nain dohthlengnak dinhmun vek khal siseh, sualnak tuahtu te ih zaangfah dilnak vek khal in siseh, ruah dingmi thil dangdang ruangah khal siseh, hremnak cu pe hrih loin caan karlak sung an colh hrih thu an langter. Asinain tu tiangah tangka le thilri pawl cu ralkap hnen ih an ap sal lo vekin ziangvek phisinnak, theihternak pawl a um lo ruangih hremnak kan pekmi a si, tiin thu an suah. Hi sualnak pawl cu ralkap sungih neihmi dan le dunkan in a tummi sual tuahnak phun an thlengtermi a si, tiah MDY PDF in an sim. Curuangah People Defence Force Army Military Headquarter ah Ko Mong Dai le Ko Ci Nai te pahnih thu thawn pehpar in tufang ralkap hna a ṭuantu zate pawl cu November ni 15 in thawk cawl thluh in an pahnih cu ralthuam laksak in thawnginn ah khum dingin hremnak kan pe, tiah an langter. Hi ralkap sungtel pahnih cu ralkap sung ih hotu sang bik an si tlunah sualnak an tuahmi zoh tikah hin hi case hi ralkap thuṭhennak menmen in tawlrel ding a si lo. Curuangah a sang deuhmi zung a simi People Defence Force ralkap zung in dan buarternak thil thlengmi cu a ṭul dan vekin thuṭhen dingah report khal kan tuah ṭheh zo, tiah MDY PDF in thu an suah. Hi vekin dantatnak le hremnak pawl hi mipi hnenah thuthan a si dah lem lo. Ziangahtile a si le ralkap sung thu a si. Asinain tuih thil thlengmi hi cu dohthlengnak hrang ṭhathnemnak a suahpi ding timi ruahnak thawn an suahmi a si thu khal simfiangnak an tuah cih. Cun tuih thil thlengmi pawl suanlam ah hmangin a ṭul lomi thuhla pawl, dohthlengnak siattertu ding thuvaivuan pawl a suah pang ding an phan ruangah dohthlengnak ih man neihnak zoh in thu kan suahnak san a si, tiin an simfiang. Culen dohthlengnak caan harsat lai ah dohthlengnak man neihnak siatter theitu thuhla dik lo tuah le karhter lo ding khal in zaangfah kan lo dil. Tufang ah mipi thinbangternak a suahpi theitu hi thil a thlengmi thuhla pawl khalah MDY PDF cu mipi hnenah ngaidam kan lo dil. Mipi ṭhatpau dohthlengnak in a suakmi mipi kilhimtu ralkap Mandalay cu fumfe zet ih laireltu ralkap si dingin kan tuah thei tawk le kan ti theimi hmuahhmuah suah in kan zuam ding, tiah MDY PDF Mandalay in ca an suah. Thailand le Malaysia ah Myanmar mi 300 hrawng an kai. Thailand ram le Malaysia ram ah Myanmar rammi minung 300 kiangkap an kai ih cuih sungah mino tam zet an tel, tiah Thailand le Malaysia thuthang pawl in an phuang. November ni 18 sun ah Thailand le Myanmar ramri Tak District sungah dan loin ramri kantu Myanmar rammi 100 hrawng cu Thailand thuneitu pawl cun pehzom ih an kaih thu, cuih ni ah Myanmar rammi minung 100 hrawng cu ṭum hnih in an kaihmi a si ih, a ṭum khatnak ah mawṭaw pali ih an phurhmi Myanmar rammi mipum 58 an si. A ṭum hnihnak ahcun Taungyan tiva kan ih a ratu Myanmar rammi minung 36 tin zatekom minung 94 pawl cu November ni 18 sun ah an kai. Kaih a tongtu sungah hin mipa minung 57 le nunau 37 an tel ih, mino ṭhaṭha tam zet an tel tiah theih a si. Cuvekin Malaysia ram Pahang ramkulh ah Myanmar rammi minung 175 telin dan lo ih um ramdangmi minung 468 pawl cu thuneitu pawl in an kai tiah Malaysia thuthang pawl in an phuang. November ni 20 sun ah Pahang ramkulh Cameron Highland ih um innsaknak hnaṭuannak pawl le hanghnah hangnak cinnak hmuan ah Malaysia thuneitu pawl in luhcilh ih an kaih thu, operasi luhcilh ih a kaitu cu Malaysia Immigration Director General Datuk Zakaria Saban in a hoha ih palik thazaang a hman thu, dan loin lut ih hnaṭuantu Myanmar rammi minung 175, Bangladesh rammi minung 174, Indonesia rammi minung 67, Nepal rammi minung 20, zatekom ramdangmi minung 468 an kai tiin kan thei. Tufang ah Myanmar rampi ṭhat lo ruangah mino tampi cu Thailand ram ah siseh, Malaysia ram ah siseh ral an tlan cio. An kaihmi pawl khal hi kum 18 ihsin kum 35 karlak mino hlir deuh an si. Thailand siseh, Malaysia khal in siseh an kaihmi pawl cu thawng an thlak thluh hnu in ralhrang hnenah an ap sal tikah kaih a tongtu mino pawl cu ralkap ṭuan ding ih an lakmi ah tam zet an tel ti a si. Thailand ram ih hnaṭuan ding a har ruangah Thailand lawngah um nawn loin hnuaizin ihsin Malaysia an feh tlang hai. Tufang ah Malaysia ah hin zo an si timi theihpinak certificate IC thawn Malaysia ram ah Myanmar ram ah vanzam in tlungtu mino pawl cu ralkap ṭuan ding ih an lakmi case pawl khal an tam zet thlang tiah Malaysia le Thailand ram ah dan vekin Kawlram mi hnaṭuantu ding a thlahtu ramdang hnaṭuannak zung in an sim. November ni 21 ih ralhrang thi zat. Myanmar ram pumpi huap ah November ni 21 sun ih thuhla kan don dan ah ralhrang council sungtel minung 13 thi in nung lai ih minung pathum pawl cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in an kai. Rampi zalennak hrang ruat in dothlengnak tuahtu mipi ralkap pakhat in ram le miphun hrangah nunnak a pe tiah People Defence Force pawl ih thusuah an tuahmi le an simmi pawl vekin kan thei. Yangon Khetit lam in nitin ralkap thimin cazin pawl suahnak ah hmunram mipi kilhimtu ralkap pawl ih an thusuahmi le an simmi pawl komkhawm in kan langtermi a si ih, leilam dinhmun ah tak in ralhrang ralkap pawl a thi an um le um lo va zoh in kan nemhnget thei lo ti kan lo theihter duh. November ni 21 sun lawngah Sagaing ramṭhen Chaung U peng ah ralhrang ralkap minung pasarih an thi. Magway ramṭhen Kyauk peng ah ralhrang ralkap minung paruk an thi. Dothlengnak tuahtu mipi ralkap pakhat in ram le miphun hrangah nunnak a pe. Magway ramṭhen Pauk peng ah ralhrang ralkap minung pathum pawl cu mipi ralkap pawl in nung lai in an kai. Zate kom in November ni 21 sun lawngah ralhrang ralkap minung 13 thi in nung lai in minung pathum pawl cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in an kai. Rampi zalennak hrang ruat in dothlengnak tuahtu mipi ralkap pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a pe, tiah Yangon Khit Thit Media in an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.